For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Kardong pini Newsfast Karbi Anglong berta kithanjia bang nili samika cerong parpi. Aprangsi berta thipi pen arjuita. Ahok he kitin tap pen. Apran karmut aputak Karbi Anglong pulis atum pen cerok tok amai kedopon. Dong kamukam Karbi Hemtun along longri krehini saramai lapen Karbi hong hari adhoromatun perangke amai kangi. Pini amarjan along tempo pen kar kacetong. Wotungaji along ASDC krungching sai amai kangi. Bang tongke patum kaprek asong pen ASDC along Cingbedun. Upper HDP Football Championship ke pacu Angjung Kiti. Pini Karbi Anglong Police Atumpen Patir Piponsi Dok Mokalong Kamteron Auditorium Hall along Cerok Tokamai Kangni Lasso along Jasimet Pet Longri Arlo Kitin Tablapen Ahok He Alam Kavedat Ji Aphansi Mai Deng Ponlo Lasso along Karbi Anglong SP Deposit Deuri Chetong Dunsi Lasso along Social Activities Pen Dr. Dipjoti Soikia Atum Chetong Dun Lasso Cerok Tok Amai along Karbi Anglong Dipu SP Deposit Deuri Pen Longri Arlo Kitin Tablapen Ahok he alam pen apran karmut aputhak jai tekang rat athengno lahai along ahok he alam aputhak rat atum klem klesi mesen pen kiduji hai hui rat athengno cheparjan pen paklang pon lapen ke chokche atuma phran apran en era tebok het police atuma phan birta pinangji pu hai hui alam than tekang si mesen pen insam jin pen pachun pon dokmoka pen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong 16 number Nomati constituency Wotungaji Lochoti Auditorium Hall along ASTC Krungching Sayamai Kangni Bangso Amai along Rat Armung Kachetong Bang Parokithom Lapen Akaprek Asong Pen Cheuponsi Bang Thongkep Atum ASTC along Chepa Ogdun Lapen Central Committee ASTC Pen Chandrakantot Terang Samuel Ronghangatum Chetongdun News Text Report Newsfast Karbi Anglong Bokajan Police Station Kapalo Amrajan along Tempo Registration Number 09C 9094 Lapen Car Registration Number AS01 EF2545 Angbong Kachetong Tempo Katiwarabang Arengkeso Ahir Ingtang Rak Ajok Tong Sekot Pen Bokajan CHC Hospital along Si Selang Pon Bom Lupusi Police Atumpen Nang Pachinidun Lapen Birta Tok Bom Ahutke Tithi ke Jangke Avelang Pusi Police Atumpen Nang Than Pachinidun Saphapani Pen Sarbinong Timung Newsfast Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along longri krehini sar lapen Karbi hong hari adhoromatum jogjak pen pini pherangke amai ingnipon tasolong mai phu men sing teron lapen dun mai phu khor sing timung kopi potsi pini pherangke amai kangnipon nang pokma lake alangli APHLC JI Qatar Servan kep kopi ma pu chini pamimi pen along mai along sitami rarapan pamang hutta paret lake chokche lapen kedam tang phai tuni ni phai ko arni pherangke amai kangni hu social media along methang asoma lahai tumhopu alangli Agustin Teron pen karbok alam aputhak long dikrehini asar amai fu pen kaningje ponke nilitum phan lapuson alam kaningje detke nangching dukpek nangji kali pulo tangte sodak pen Karbi richo thengnu anchitami insai nang pokpopusi ningje pon alang tumpen tamke jai alam arjutha Servan kep aputhak lardak pen Karbi Anglong arat
apan kapacini Cholo stand out. sini gitu pini citik pon servan kep kopilo komat lo kirim nanji na pen kibi nanji ser one kep angbong pen ser one kep angbong pen akit henai koma phansi kipi pa phang nanji laso potha lasi servan kep jongsi chodeng dunji putang lote pin po pensi bang po habe phan kapat heji phan nang lanji lapin po tumsi habe phan rakom rani pen bomud bokan langpo lasi poho phungji lasi laso awan chodeng longji lapen adun thu rup akorte atuma phanta lason thak thaksi rup akorte tuma phanke abe atumsi dampo atheng lang nampo apun lang nampo ha hem ari bumbi po hadaka bo mud bokan lang pensi habe tum dampen poho pongdanji hala phanke longhi asar pulo gortimen puta pulo lasi laso hormu servan ke aron ke kichu nahi ke claim nahi ki dam nahi nga bangke hako pen bangbon kachor pi chuk hijo akumlo laso dim kache ronang dia dim ke lap gundo sining richo barit he sokar kli ahu si laso hormu chironji laso hormu servan ket chironria khang sita cukur cuteram cihut ciput dualang cihut ciput judet po la servan ket habe pen pangceng po gan ket ke leke habe tumafan free habe free bang priya bhan pipo mutiara bhan pipo deuriya bhanta pipo hemai akleng hemai atibi hirangke akleng hirangke atibi lason si hako pen bangkom si ceron ceba bomlo si servan kep alam aputhak kichu kijun ke lapun lo Dongka mukam krong pli ka chetokalong kedo thong nok be akumlin kedam tang penang anarni kangram su theklong si pini dongka mukam yoratung chelangsi ada porphai kep malom kumlin arai kedo babbi pangche ponsi puthot pai song along sitami color with ponsi labangso asai kepachunji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang PA mate personal assistant Mongkol Ronghang pensi labangso dihin amu cherabdun lopusi pherangke karju ponahut Avijit Kropen nang pachinidun. Ini militum dongka mukam unemployed youth ahin pen isi kapang sirasai kedeng kon laket dongka mukam mate kong nokbe akum lino long dat isi kapang sirasai mari ingrang su tegong si militum ni mate dongka mukam unemployed youth ahin pen kapang sirasai kedeng kon lasu kapang sirni ku aderi kon kelake militum sar mongol ronghang ahin nanti nang pilo de sar mongol ronghang ke lake CM of Karbi Anglong Autonomous Council pilo CM pilo la pasi aderi kon nanti je dak penana donc si il tum pangtirjir dolo polote il tum ining sistem mene in arong pola pen kiswa sistem me kom pola pen kiswa kelong tum ta aning rong ko donc interior kan dolo polote la pen punang ni pen turis pen ke yang puro pen ke yang tum sistem mene je aning rong ko je dong kamukam ke intirpik non dong kamukam no ke business is the king turpik lo karbi itu ili biha bepar ka king turpik non kapaklar hin mate ka kasapa mate ekdom klarchen ke dolong sistema ansri kating kudoni ahin sing nang bapot kelo nang bat bom no sini tu ansri pangtiri lapen Karbi Anglong pen ke dong kamukam tanon ke cing kelo klar piglo si
kapak lang pom po anong na municipal board also atum da claim mom lo kapang tirasay sita municipal board atum dete lake kapang tir ningali municipal board atum nona dap napang tir ko public atum da work lake chok municipal board atum jong si kapang tirasay claim lo pote ili tum public atum da che kaya mata kewar kuna mat dustbin ada wadu ni aro ili tum sisteme daito lo mande ili tuma assign na kite ili tum kapang tir do ni gala public ade municipal board da public pat aro ili tum da municipal board da man kerap do ni basi municipal board tum der ke pang tir ni ili tum public tum da kerap do ni Dongkamu kampen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong. Nini ni thamaprang arnikang sam dipwai hitik kijui damahut Suraj Gwala Apomen Lokhan Gwala Chanmari Asor Voter ID Longlok Lasi Voter ID Ahem Phan Sonju Ronghang Rongsopi Amekar Difu phone number 9707366615 along contact pen Paching Thumjia Phan Pachini News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Non along so phan bir tang ton sina. Come one, come all. Langni TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Bir takang ton pen nang chiroi thulo. Kiramtang Nipai 15 October Penching Ponsi Pini 10 November Surihini Ra Ingkoya Bangke Football ke patu Angdung Kiti Labangso ke patu Kacipatir Pipon Upper Hidipi Youth Club Pini Labangso Football ke patu along Aluhi Sarpo Aman Pen Kacetong Dun Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Long Kitimung Manpeng Aluhi Babu Bongrum VDC Chairman Joyris Rongpi Amlukhi Sports Association Amaipu Longkiri Inti KSA CC Tangka Rimbang Raju Ingleng KSA BDC Amaipu Kamantiso Hidipi Sports Association Achunbang Chandra Timung Hidipi Bazar Committee Chunbang Penchenglok Kethekitingatum Chetong Dunsi Kepatu Esek Aliralon Pidun Por 5 Isira Chitimapor Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Long Kitimung Aphan Upper Hidipi Youth Club Atum Kangtum Kare Asai Pedopon Lapen Ongdung Ararutum Chetong Dun Kangtum Kare Juddet Pen Kepatu Chengchea Prang King Chili FC Ateran Lapen Hotoka FC Ateranatum Aphan Hirjume Pajerdun Lapen Kepatu Ingpu Pontulo King Chili FC Ateranatum Hotoka FC Ateranaphan 4x1 goal Thappen Parempon Fasanong e Tangka 15,000 Lapen Trophy Lapen Second Anong e Tangka 10,000 Lapen Trophy Labangso Anong e Kepajirpon Longkitimung Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Hanjang Langsopen Bishnu Lekche Newsfast Karbi Anglong Korkanthi constituency ke parlo longpho alem satum chelangsi phaikuni ni phai serkep arni tekelangjun along arni sivet aphan football championship surihini rain koi kapathupon bangso hut alohia manpen korkanthi constituency mondol amaipu doloi ingti chunbang chondro ingti atum chetongdun bangso kapathupon alems lake paglong kam lems tekelangjun lems dentakhat lems samilangso lems lapen langlokso lems atum angbong si pathuponlo angdum kiti ke pathu ahut paklong kam alem satum si che pahai ponlo la long pho ko kan thi ke poro ke paro labangso khela long pho pen angbong pen pini niletum team phong bong pen paklong kam lem sahin pen maneletum kicheng benta hoki wang benta niletum ke pa jiphai bonsi bori lasi pini labangso khela long Pini labangso khela long nilitum chipahaji bu pensi angko chipai da chipai ponlo laben alang litum samilangso langlokso denda khat samelang tum remdat taning oi ponang ne labangso khela ke pini friendship khela por la sikado kote maning oi pin men samile tum man haidet pani maning sunang ne la pen tum da remdat ta ko pini nglo sik tum ko tiang bong khela patu chedanang kuning kan hinia prang benitum
kacisik mek lasi pining bang ke cisik dat pen aku ke hai phan bot I pen aku nil tum hai pon lo lasi press according jin kadum hada joro lanang li tum pini nili tum labang so khela long nang kira pang chitu du no pot Dok Moka Pendong Kiram Teron Newsfast Karbi Anglong. Pinya Birta Lansi Pajudlong Dume Thakme Kardong.